Halo teman-teman, selamat datang di Fortune Channel. Di video kali ini saya kedatangan paket lagi ya, yaitu ada dua paket. Isinya apa ya? Kalian tebak aja ya, pasti kalian udah tahu lah. Nah, sekarang kita mau unboxing ya. Eh, Isinya apa aja? Dan ini barang sangat bagus sekali teman-teman. Oke, kita coba buka box yang ini dulu ya teman-teman ya. Ini kita pinggirin dulu. Sekarang kita coba buka nih teman-teman. Isinya kira-kira apa ya? Nah, ini bubble wrapnya tebal sekali nih teman-teman, bubble wrapnya ya. Oke, kita buka dulu. Kira-kira apa ya? Sangat tebal sekali nih. Sangat tebal. Nah, ini dia sudah mulai terlihat ya. Di sini di dalamnya ada 3 kotak nih teman-teman ya. Nah, kita keluarkan dulu. Nah, di sini ada 3 kotak nih. Coba kita buka teman-teman. Ini barangnya barang pecah belah ya teman-teman ya. Nah, ini dia. Ini yang pertama adalah rumah dari Squidward teman-teman ya. Ini adalah rumah Squidward ya, kita taruh di sini. Nah, sekarang satu lagi nih, kita buka ini isinya apa kira-kira. Harus pelan-pelan teman-teman karena takut pecah ya. Ini harganya sangat murah sekali ya teman-teman ya. Kalau kalian ingin membelinya ya. Wah, ini harus bahaya nih, takut pecah ya. Kita sobek aja ininya. Nah, ini dia. Ini adalah rumah SpongeBob dan Gary ya teman-teman ya. Nah, ini dia ya. Nah, kita taruh di sini ya teman-teman ya. Ini bagi kalian yang hobi ya, ingin mengkoleksi itu sangat recommended sekali teman-teman. Kita buka lagi yang ini ya, yang ketiga ya teman-teman ya. Bentar, bahaya nih. Nah, ini adalah rumahnya Tuan Crab ya, Krusty Krab nih teman-teman namanya ya. Oke, kita taruh di sini ya. Nah, kita sudah mempunyai 3. Nanti kita coba saya kasih lihat karakternya ya, SpongeBobnya ya teman-teman ya. Tapi sekarang kita kasih lihat dulu rumah-rumahnya dulu teman-teman. Oke, ini sudah ya, 3 ini sudah nih teman-teman ya. Jadi ini rumahnya Squidward ya teman-teman ya. Bagus sekali ya, dari batu ya, dan berlumut nih. Kita taruh sini aja dulu. Nanti kita satukan semua ya. Nah, sekarang kita buka paket yang satunya lagi nih teman-teman ya. Coba kita buka nih paketnya. Ini harus hati-hati juga nih, karena takut pecah juga nih teman-teman ya. Oke, kita buka pelan-pelan saja nih. Bentar. Nah, kita buka dulu nih. Wah, ini tebal juga nih. Wow, sangat besar juga nih teman-teman ya. Coba nih. Ini bisa juga untuk hiasan akuarium ya teman-teman ya. Dan cocok sekali untuk hiasan akuarium juga ya. Ini packingnya sangat tebal ya, karena gampang pecah nih. Tapi hasilnya bagus nih teman-teman. Ini untuk akuarium
sangat cocok sekali nih. Oh, kita lihat besar sekali. Nah, ini dia. Ini adalah rumah dari plankton ya, teman-teman ya. Nah, kita lihat rumah plankton nih, teman-teman. Oke, kita satukan ya sekarang ya. Sekarang kita akan satukan lagi nih, teman-teman. Rumah plankton. Ini adalah rumah plankton. Ini rumah Squidward. Lalu ini rumah SpongeBob ya. Dan ini adalah rumah dari Tuan Crab atau Krusty Krab ya. Kita akan membuat bikini bottom ya, teman-teman ya. Kita taruh di sini aja ya. Semoga kelihatan nih. Nah, oke, sekarang kita akan melihat mainannya ya. Nah, ini ada Gary, teman-teman ya. Ini juga mainannya recommended sekali nih. Bagus sekali. Nah, Gary di sini nih, teman-teman ya. Kita taruh. Nah, kemudian kita ambil Patrick ya. Rumah Patricknya masih belum ada, teman-teman. Jadi kita taruh di sini aja. Nah, kita taruh sini aja ya. Lalu kita ambil SpongeBob. Nah, SpongeBob dan Gary-nya itu di sini. Dia rumahnya di sini ya, teman-teman ya. Kemudian Tuan Crab. Nah, ini Tuan Crab-nya. Tuan Crab kita taruh di sini. Dan ini tokonya ya, Krusty Krab ya, teman-teman ya. Lalu Squidward. Nah, ini dia mainan Squidward-nya ya. Ini mainannya bagus sekali dari karet ya. Jadi nggak gampang patah ya kalau dibuat untuk anak-anak main ya. Sangat bagus. Nah, kita taruh sini. Ini Patrick di sini aja dah, Patrick. Patrick di sini aja, teman-teman. Nah. Lalu plankton ya. Nah, ini plankton ini ada di sini nih, teman-teman ya. Karena ini rumahnya ya. Chum Bucket nih di sini. Kemudian ini adalah Pearl. Pearl ini anaknya dari Tuan Crab ya. Di sini dia. Nah, ada di situ. Ini Patrick di sini. Kita taruh di sini aja nih. Nah, lalu ini ada Larry ya, teman-teman ya. Larry kita taruh di sini aja nih. Dan ini ada Sandy di sini. Nah, udah lengkap semua nih, teman-teman. Kurang rumahnya Patrick ya. Nah, ini Nyonya Pop itu di sini aja. Nah, kemudian ini ada Mermaid Man ya, teman-teman ya. Kita mempunyai Mermaid Man juga, kita taruh di sini. Nah, ini koleksi SpongeBob sudah lengkap nih, teman-teman ya. Jadi ini ada rumah dari plankton, kemudian ini rumah dari Squidward ya. Nah, jadi ini rumah dari SpongeBob dan Gary ya, teman-teman ya. Kita taruh di sini aja nih. Ini Krusty Krab ya. Rumah dari Tuan Crab dan Pearl, teman-teman ya. Nah, ini nggak kelihatan ya. Kita taruh di agak-agak mundur nih. Nggak kelihatan. Nah, sudah ngumpul semua nih bikini bottom nih ya, teman-teman ya. Nah, saya juga ada bikin konten tentang SpongeBob ya, teman-teman ya. Kalian bisa nonton di mana? Di video saya sebelumnya ya, teman-teman ya. Nah, ini udah berkumpul semua nih. Bagi kalian yang hobi SpongeBob atau kolektor bisa membelinya ya di marketplace ya. Atau untuk hiasan akuarium juga bisa nih, teman-teman ya. Untuk hiasan akuarium juga bagus nih. Dan ini udah sangat lengkap sekali nih, teman-teman ya. Nah, ini rumahnya nih. Rumahnya juga bagus, nggak gampang pecah juga. Oke, teman-teman, sampai di sini dulu ya video kali ini ya tentang koleksi karakter SpongeBob dan
rumah-rumahnya ya, bikini bottom ya. Kita akan membuat nanti apa? Bikini bottom ya. Sudah lengkap semuanya ya. Oke, makasih teman-teman. Bagi kalian jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman ya, supaya bisa melihat video berikutnya ya, dan saya akan unboxing mainan-mainan bagus, murah dan seru ya teman-teman ya. Dan recommended sekali lah buat kalian ya, dan tidak tidak mahal ya mainannya ya. Yang sangat murah tapi berkualitas ya teman-teman ya. Oke, makasih teman-teman. Sampai jumpa lagi di live berikutnya. Bye bye.